Бақсаһында 60 сорт помидор үстергән уңғандарды күргәнең бармы? Кеше ышанмастайды ысын булһа да һөйләмә. Нисек инде кеше ышанмаһын? Ана Октябрьскийдар 60 сорт помидорды әле бик ул тиҙәр. Шул сама помидор һыйғас, баҡсалары гектарлап тормағайын. Ҡәҙимге баҡса инде. Помидордан башҡа унда йәшелсә емеш, сәскәләр үҫтерәләр имеш. Ял итә торған урындары ла үҙе бик матур, үҙе бик иркен тиҙәр. Әллә барып күреп ҡайтабыҙмы? Юҡ, мин йылайырға вәғәҙә бирҙем. Әшәйгә лә һуғылаһым бар. Тағы ла шул черри, берри, персик, мерсик үҫтергәндәрен күрһәтергә уйлайһыңдыр инде. Юҡ шул, ябай ялан үләндәренән шифалы эсемлек эшләргә өйрәтәбеҙ тинеләр. Шулай шул, йәш бара, сәләмәтлек тураһында ҡайғыртырға ла ваҡыт етте. Сәләмәтлек беребеҙгә лә ҡамасауламай инде ул. Әйҙә артығын һөйләгәнсе, эшкә күсәйек, рәхәтләнеп. Тәнзилә һәм Нурислам Гариповтар Октябрьский ҡалаһының иң йәшел йортонда йәшәй тинеләр. Егәрлеләр, уңғандар. Ә баҡсалары Ожмах баҡсаһынан да артыҡ дип һөйләнеләр. Инәйек, күрәйек. Ого, вот исмаһам Ожмах баҡсаһы. Һаумыһығыҙ, Гариповтар. Тәнзилә Билаловна, яңылышмаһам бит. Нурислам Нургалиевич, һеҙ булаһығыҙмы? Һаумыһығыҙ. Бай баҡса программаһынан иң матур ғаилә баҡсаһы эҙләп һеҙгә килеп сыҡтык әле. Нисә йыл шөғөлләнәһегеҙ ошо баҡса менән, Тәнзилә Билаловна? 20 йыл артык уже. 20 йыл? Ә нисә йыл бергә йәшәйһегеҙ? Һеҙгә бит әле 18 йәш кенә бирерлек, икегеҙгә лә. 45 йыл. Мана быйыл 45 булды. Пенсияға шығыу белән мин тотондом үстерергә. Әйе, ҡайҙа эшләнегеҙ? Дворец детского творчества. Бына бит. Балалар уҡыттым. Нимәнән уҡыттығыҙ? Баян буйынса, музыка буйынса. Әйе. Һәм Нурислам ағайҙы ла бейеттегеҙ инде, бит, ғүмер буйы. Бейттем. Нурислам ағай, һеҙ пенсияға тиклем кем булып эшләнегеҙ? Начальник инструментальный гесер. Ҡулығыҙҙан бөтөн нимәлә килә инде, бит? Килә. Фонтанна ул. Үзенең ҡулы белән эшләде, ташларны вес-вес әйләндереп. Менә кладканы ла, таштарҙы ла үҙе эшләне Бөтөн инде, бит. нәрсә эшләде үзе. Был юлдарҙа инде, бит, уныҡы. Юлдарда беседка салды. Үҙ ҡулдары менән. Үҙ ҡулдары белән. Ҡарап тора, менә был теплица ҡулдан эшләнгән, бит, һатып алынған түгел, заводтыҡы Да, түгел. ҡулдан эшләнгән. Бордюрлар оның ҡулы белән эшләнгән. Тимерҙән, бит. Тимердән эшләнгән. Чәшкәләре инде мин өйдә үстереп шығарып утыртам һәр берсен. Нурислам ағай, хәҙер интернетта мәғлүмәт күп инде, шулай да. Тамашасыларға һөйләп китегеҙ әле, нисек эшләнегеҙ менә был фонтанды? Принцип шундай. Минем иптәшем әйтсә, аңа ҡаршы килеп булмай, аның идеясын Воплощает. Әйе. Ә менә был һыу ҡайҙан килә ул? Астында берәй һауыт торамы, нисек эшләнә? Насос тора. Насос тора, ә һыу ҡайҙа йылып ята? Скомангада да, Кировкада да Әйе. үҙен-үҙе кәшәй. Һыу әйләнеп йөрөй инде. Аңа тигәндә шишмә аҡҡан кеүек шишмәсе дә бар. Шишмәһе лә бар икән. Ә был таштарҙы Водопад. ҡайҙан йыйҙығыҙ, матур таштарҙы? Больна әлбәттә. Байда барсаҡ та, бер матыр таш күрсә, тиәтә машинаға. Тәнзилә Билаловна, һеҙҙе мисс Климатис тип атайҙар, тип ишетеп килдек әле беҙ. Нисә төрлө сәскә үстерәһегеҙ? Почти 60 төрлө. 60 төр сәскә Минең үстерәһегеҙ. баҡсада. Мин климатистарҙы танымайым, бай баҡсала эшләп йөрөһәм дә, күрһәтәһегеҙме? Нисә сорт бар? 7 сорт иде. 5 сорт ҡалды. Мынсы менә иртә ата. Мынсы җәй буйы. Тегендә дә үсә, монда да үсә. Бында 2 сорт инде, бит, 2 сорт, төрлө. әйе, Эх, 2 төрлө. матурлығы. Мында менә тоже 2 төрлө сорт. Булар нимә ул? Мында менә мынсы менә Мими Микс менә. Былай тигезә ҡулығыҙны иснәгеҙ. Мими Микс, беренсе тапҡыр ишетәм, Мими Микс. Хушис- Был бәрхәт гөлдәренең бер төре, бер сорты. Әйе. Булар менә вербена. Вербена. Мынсы Сан-Виталия, розы, Әйе. виолы, многолетний флоксы. Бына бит һеҙҙең сәскәләр бер-береһенә ҡамасауламай. Флоксларҙы һеҙ тимер ҡулсаға алғанһығыҙ. Бу бүлмә гөлләренә ярай. Баҡса Бу менә гөлдәренә. шулай жығылмасын өчен, буларны менә ҡапламасын өчен шулай Әйе, итеп ҡуям. Булар менә хосталар. Был яҡ күләгә яҡ. Күләгә яҡ. Шуға күләгә яратҡан сәскәләрҙе Да, ултыртҡанһығыҙ. да. Ике яҡтан Ике яҡтан. гортензия.
Симметричность, Әйе, обязательно композиция. композиция и завершенность. Әйе. Диветаларында. Әйе, теләһә нисек ултыртмаганһығыҙ. Ну да, Алдан уйлап. восточный стиль хотела я здесь оформить. Әйе, бында ҡомғандар да Ҡомғандар, файдаланылған, әйе. төрлө тамырҙар. Нелер, 7-8 төрле ческалар мында. Һәм туйыла үҙенең урынын алған. Да. Безнең мында сандуғашлар уялай. Балалар чыгаралар Был уяны шунда. улар үҙҙәре ҡорған мәл. Үзләре ҡорганнар, бала чыгаралар шунда. Һандуғас тауышында ғына уянып китәге дейкене. Икешәр, ишәр пар. Әтиләре менә шушында саклап утыра сайрап. Искиткес. Ул бит һандуғас теләһә ниндәй баҡсаға ояламай. Менә тату ғаиләгә, матур баҡсаға ғына оялай һандуғас. Бик дөрөс. Фәнзилә Билаловна, һеҙ бит әле мисс Климатис кына түгел, мин беләм. Һеҙ томат королеваһы. Октябрьский халҡы һеҙгә шундай исем биргән. Нисә төр помидор үҫтерәһегеҙ? 60 төр быйыл. 60 төптөң һәр бер сортмы? Бершәр, икешәр. Менә тигр полосатый. Иренмәйһегеҙҙәме шуны тигр полосатый? Полосатый, менә американский ребристый. Вот американдар үҙҙәре сығарҙы микән был сортты? Кисеп сезгә бүләк итәргә Йән чамалайым. түгелме? Ну, нишләп жәл булсын инде. Менә бит Абракадабра. абракадабра. Тагын нимәгә игътибар иткем килә? Менә һеҙ теплицала үҫтергән һымаҡ аҫҡы япраҡтарын өҙә бараһығыҙ, Үзе барам. Һауа йөрөргә. Һава йөрөргә, ҡояш Әйе. керергә. Әйе. Көсөн ала. Аҫҡы япраҡтары. Аҫҡы яфраҡлары көсөн ала. Уларҙы елләргә ярамай. Только аның үзенең принципы бар. Менә мында менә собак, менә монсын алырга ярамай. Бу моңа көч бирә. Ягъни бер помидор, бер һабаҡ, бер помидор, бер һабаҡ. Әйбет. Потом пасынкаларын обязательно Әйе, менә пасынка, видишь? Шушы Әйе. пасынканы от үзәсең. Әйе. Гел шулай үзеп йөрөйсең, таки, чтобы лишний булмасын. Бына һеҙ Ике собак кына 4 калды. тапҡыр бәйләгәнһегеҙ быны. 4 Да. тапҡыр. Кемдер ағасҡа бәйләй, ә һеҙ арматураға ултыртҡанһығыҙ. Арматура ул оҙон ғүмерле бит. Оҙон Бер нисә ғүмерле. тапҡыр файҙаланып була. Да. Һәм ныҡлы. Менә минем иптәшем бит. Быны ниндәй сорт? Ваше Величество. Помидор ғәлиәнәптәре, Ваше Величество. Әйе. 60 сорт була һанап сыға алмабыҙ. Иң ҡыҙыҡлы сорттарҙы күрһәтегеҙ әле. Теплицаға барсақ күрсәтәбез. Әйҙәгеҙ. Иң кызыклары Бына бында помидордар. теплицаға барабыз хәҙер. Теплицала? Бұрыштар. Бұрыстар. Менә ул карабаларны иптәшем жасады. Еләктәр. Ә был алмағасты ҡырҡып ташлағанһығыҙ да, бит. Да, алмағаш ҡартайды, ширләде, біз аны кисеп алып, тәмәтәм иптәшемә мәйтәм, кисмән до конца ҡыяр ултыртам да, вот шулай үстерәм мин. Бына бит әҙ генә фантазияны эшкә егергә кәрәк. Һәм баҡса ожмах баҡсаһына әйләнә лә ҡуя. Башҡа бер кемдә лә юҡ бына ошондай түтәл. Пирамида Әйе, әйе. була. Иҫ Мульча һалғанһығыҙ. Да. Һалан. Еләкләр менә. Еләк, ҡайын еләге лә бар, ер еләге лә бар. Менә монда инде помидор. Йәшелле, ҡыҙыллы, һарылы. Бөтөн светофор төҫтәре лә бар бында. Яратабыз оранжевый, сары сортларны. Әйе. Күбрәк утыртам. Минем Әйе. балалар да яраталар, Ул үзем дә теге яратам. шатлык төҫө, бәхет төҫө тиҙәр бит, әйбет. Менә быйыл мин яңа сорт утырттым. Малиновая империя. Империя. Мин шутладым. Әйе. 36 штук шутладым уже. Эскәмәмәгән әле. Монда уже арткан инде 40-тан артык уже. Без уже ашадык, ашаганнан калганнан бит инде. Помидорланһа, бешә башлаһа, эргәһендәге япраҡтарын өҙөп ташлайһығыҙ, Менә әйбет. үзеп пасынкаларын үзәбез. Әйе, япраҡтарын да. Яфраҡларын да Инде үзәбез. уларға көс кәрәкмәй, үсергә, бешергә Как кәрәк. только үзә башлайсың, сразу писә башлайлар. Менә бит ниндәй Шәп-шәбәләр. сере бар. Помидор тиҙерәк бешһен өсөн эргәһендәге япраҡтарҙы өҙөп Да. ташларға кәрәк икән. Бу сорт королевская мантия. Мантияға шағам, мына Әйе. ҡашап килмәдек без. Юҡ инде, юҡ, әҙерәк ҡалһын, түтән дә бай Иң баҡсанан. яратҡан лимонный. Лимон сорты, бик матур. Моның һәр бер төбөндә 70-әр, Помидор була. 70-әр штук. Консервировать иткәндә сары помидор банкага тутырам да кызыл томатный сот белән заливать итәм. Иҫ киткәс матур була инде. Матур да тәмле дә. Нимә менән ашлайһығыҙ? Коробек ҡышыткан менән Күрһәтерһегеҙ, әйбет. коктейль ясадым Әйе. әле тагын. Дрожжи там и мала Дрожжи? сөт белән дә Ҡыҫҡаһы, үҙегеҙ нимә ашлайһығыҙ, әйбет. күл ни белән дә ясадым. Уже төрле где-то 1-4 мәртәбә уже мин Ашланыгыз. ашланым да. И чтобы яфраклары менә шулай яшел булсын, ширләмәсен өчен уже 4 мәртәбә опрыскивала үзем тоже не состав шундай. Ниндәй икән? Йода там, борная кислота, Әйе. марганцовка, сөт, мочевина. Һеш баргалкағыҙҙы ҡарап, беҙгә өйрәтерһегеҙ. Өйрәттербез. Иҫ киткес, был помидорҙарҙың иҫәбе һаны юҡ. Тәнзилә Билаловна, ә был себенгә шундай ҡапҡан ҡуйҙығыҙмы? Свинга түгел, ловушка для вредителей теплицаға.
кірмәсенләр үшін шушы менә помидорларны, чтобы не поражали, иң беренче шунда ябышалар. Ана бит белокрылкалар. Аккүбәләк тә бар, әйе. Белокрылка ярата Сары төсле. сары төсле. Ә помидорларны иң беренче керәләр шушында белокрылкалар. Безнең Алар помидорга Бейсболкага ябышмаганнар ярар. алар помидорга ябышсалар, 5 помидорны акша бетерәләр. Тәнзилә апай, Нурислам агай, һеҙҙең ожмах баҡсаһында тағы бер бәләкәй генә ожмах мейеше бар. Пышмак. Ул ситән менән уратып алынған. Ситәнде моғайын Нурислам агайҙың алтын ҡулдары эшләгәндер, бит. Талдан үрдегеҙме, нимәнән үрдегеҙ? Талдан. Башта балалар өчен эшләдек. Балалар бәләкәй иде, внуклар кайталар. Әйе. Дүрт внук үстерәбез. Шунда уйнайҙар ине. Шунда уйнайлар. Хәзер балалар үстеләр. Үзебезгә тагын бер пышмак, ял пышмагы кирәк. Эшләйбез. Арып китә. Арып китәбез дә тагын бер Өйгә килмәй. Өйгә керәсе килмәй. Ну, решили, давай мы там товайга берәрне укрытие. Вот табылды бит шундый тент трансформер менән дә бер кнопкасы гына бар. Басасың да раз җыела да Йыйыла куела. да куя. Мгм. Кышкылыкка можно алып куярга, җәй кенә менә җыерга. Өстәл, скамейкалар барына Нурислам агай итеп куйды. Нурислам абый не шушы тентны куйгаш, яп-яңа скамейка ясап куйды. Менә бит. Раскладушкада Нурислам куябыз. агай, был курсактарды ла һеҙ эшләнегеҙме әллә? Күршәк değil. Уйнарға бит хатын кыз түгел, иптәшем. Тәнзилә апайның шундай оҫталыҡтары ла бар. Кыш буйы ни эшләргә кирәк? Бакча юк. Хәзер курчаклар тегәм. Бынһы Тәнзилә Билаловна, бынһы Нурислам Нургалиевич. Шушы өйнең сакчысы. Нурислам агай, Тәнзилә апайҙың тынғыһыҙлығынан арып китмәйһегеҙме? Арый. Арыймы? Алдағы көндәрдә дә шулай матур гына бергәләп торсак, балалар кайта, внуклар, кызлар кайта. Шулар монда безнең белән матур күңелле булса бит инде үзеңә дә күңелле була. Тәнзилә Билаловна Октябрьский ҡалаһындағы Йәшел донъя, Зеленый мир төркөмөнөң ағзаһы, иң әүҙем ағзаларының береһе, һәм унда ул әхирәттәре менән оҫталыҡ дәрестәре лә үткәрә. Әгәр дә иң яҡшы ғаилә баҡсаһы конкурсында Тәнзилә һәм Нурислам Ғариповтарҙың баҡсаһы һеҙгә оҡшаһа, улар өсөн тауыш бирергә онотмағыҙ. Хөрмәтле бай баҡсалар, минең ата-әсәйем Нурия менән Ислам Үтәевтарҙы барып күрегеҙ әле, һис тә үкенмәҫһегеҙ дип яҙа беҙгә уларҙың улдары Илшат Үтәев. Һәм бына беҙ Йылайыр районының үҙәге Йылайыр ауылында. Ленин урамы 127, кәсер 2, Үтәевтар. Һаумыһығыҙ, Үтәевтар ошонда йәшәйме? Һаумыһығыҙ. Улығыҙҙан сәләм алып килдем Өфөнән. Һаумыһығыҙ. Ни эштәр ҡайҙа йөрөйһөгөҙ, Нурия апай? Баланы йыйған инек. Нимә был? Балан был русса Иван сәйе. Ана оҙон булып үҫеп сәскә атҡан. Сәскә ҡыҙыл ғына сәскә ата ул. Матур ғына Иван сәй киприда тип әйтәләр. Әйе, уны августҡа тиклем йыйырға мөмкин менә июнь айынан. Сәскәһен тоже ҡулланырға мөмкин дип әйтәләр, но беҙ ошо япрағын ғына алабыҙ. Быны Ислам ағай шул тиклем ваҡ итеп туранымы? Нимә шәттегеҙ? Быны япраҡтарын йыйҙыҡ та, Әйе. Һабаҡтарын алып ташланыҡ. алып ташланыҡ та, ит тартҡыстан үткәреп, ошолай япраҡтарын килеп ғына? сыҡты. Япраҡтарын ғына, бына силос сымағыраҡ килеп Әйе. сыҡты инде. Ҡышҡылыҡҡа сәй. Бик файҙалы, бик Әйе. Ит турағыс аша үткәрҙек. Үткәрҙек тә шунан йомарлап алып, бер сутка Быҡтырҙығыҙмы? быҡтырдык. Ну, нисек быҡтырам ул? Һыуһыҙ ниһер Һыуһыҙ үҙенең ниһер шул көйөгөнә, Яндыра үҙен, яндыраң, эйе. Йомарлап алып, аны нимәгә Ул һалып? менә ошондай темный зеленый төҫкә керә, ә былай булһа ул асыҡ төҫтәге йәшеллек бит инде шундай. Шуңа аҙаҡтан менә ошай таратып һалдым да, но быны ҡояшта түгел, күләгә урынында киптерергә Һәр бер кәрәк. шифалы үләнде киптергән һымаҡ күләгә урында Әйе, киптерергә матур кәрәк. итеп кибә ул, но ныҡ кибеп китмәй. Уныһын уже духовка мейесенә ҡуйып, шунда Талғын ғына йыллыҡталыр инде. Эҫелә, сөнки витаминдары үлә бит Юк, тарҡала. яй ғына көнө буйы торырға ла может. Шунан ул ҡап-ҡара ғына сәй форманда була.
Ошу күйгүнө эсебит бул бик файдалы. Баш мээһинен да башка немелеринде хәзер безнең мына гипертонический немелер бит инде биз кан Югары басымы кан югары, басымынан, бүтүн неменен да файдалы инде организм өчүн инде. Мусулмандың бир хелба дигән нейһе бар ише. Ну крупа магарак мол, орлук мол неме бойдай магарак инде. Хелба. Шуны кушып, шуның белән дә эсебит. Ул шәкәр диабетына һәм башка бик күп немеләрдән бик файдалы. Менә бит. Менә Хәзер хәзер эсеп юкка карар. әйтмәгән әсәем үләндең серләрен белә дип. Ә бу нимә ул? Быныһы 40 бавын. 40 буын. Мин аны шып. Полевой хвощ. Бында кремний бик күп. Кремний? Безнең организм өчен кремний бик файдалы, бик кирәк. Уны Әлшәй районы Кима авылында бер Таһир Саниев дигән ир удаман яшәй. Шул безгә өйрәтте инде. Менә кеше организмында иң кирәкле биоэлемент кремний дип аталанды. Ул менә һавасыз 2-3 минутта без яшәй алмайбыз. Кислород 47% безнең содержание. Икенче урында кремний дигән элемент 29,5% ул безнең земной кара атмосферала. Кеше организмында 4,7%. Кеше менә инсульт булганда 1,2%-га кала. Онкология булганда 1,3% кала. Диабетта 1,4% кала. Кеше диабет менән сирләнүдән гомере буе дауланырга тереләнмәк. Терелеп чыгарысы менә шул хәрбинең 1,4% тине бит инде. Шул 4%-ка мендергә кирәк. Шул менә бер үлән полевой хвощ дип атала. Шул полевой хвощтан үстерелүсе полевой, болотный, лесной инде. Дауланырга инде менә полевой хвощ инде. Иң күбе анда кремниевый кислота дип 61% от сухого вещества инде. Бүтән үләннәр арасында иң көчле по кремниевый содержанию полевой хвощ дип аталанды. Менә шуңа мин нык дауланам ди. Таблица Менделеева 104 элемент, шуның если кремний организмда җитмәсә, 70 элемент эшләмәй. Кеше зопман сирләй икән, зопман. Гомере буе шул йодисты препаратлар может нитергә бит инде дауланырга терелеп чыга алмый. Нигә тереләлмәй? Кремний организмда җитмәсә, йод усваивается итмәй. Аптеканан алып бисәйник. Былтыр еләк йыганда барып юлыктык. Ошога күп итеп йыйдык, кышка итте. Дусларга күрштерергә тараттык, Аллага шөкер. Аптеканыкынан айырыламы тәне? Айырыла. Айырыла аптеканыкына алып кайнатсаңда уның бик төсе сыкмай. Бу кып-кызыл сәй шикелле сыга. Эсүгә шу тиклем тәмле ул. Күрәтәгезме кайнатып? Күрһәтербез. Ярай. Елә ул менә июльдән урталарындан август айына хәтлек, сентябрьгә хәтлек җыярга була. Тулы ай булганда, балалы уни булганда, үзең бөтен ниләрен җыеп беткәндә, киптерәсең дә, как бөтен үләннәр күк күләгәлә. Ваклап митеп, чүпрәк капсыкка салып куярга мөмкин, банкаларга да салып куярга мөмкин. Был полевой хвощ, басу 40 буын, әйбәт. Нимә эшләтәбез аны? Ничек кулланабыз? Һау кайнап сыккас, эмалированный һавытта, я булмаһа, ошо никелированный һавытта гына кайнатырга, алюмин кастрюльләрдә ярамай. Ярамай. Бер 200 ботак алып, Ничә минут кайнатабыз? ярты сәгать. Ярты сәгать. Шәкәрдер, башка нимәдер Бер кушмайбыз. нәмәле өстәмәйбез. Ярты сәгать эчендә уның кремний сыгып бетә. Ошондай сәй килеп сыга. Менә ошондай сәй килеп сыга ярты сәгать кайнагандан һуң. Буны ничек эсергә? Эсе килешме, әллә һавытып эсергә яраймы? Ну, тәүдә йылымыз көйсәң, дадактан һава инде уларның көне буе эсеп Бер нимәлә шәкәр дә, бал да кушырга кирәкми. Үзе шул килеш тәмлеме? Шул тиклем тәмле. Кремний дигән если организмга насыщать итәргә дисәң инде, 2 столовая ложка 200 грамм суга салына, шул ипләп кайнатыла 30 минут. Ана 30 минут кайнатылгас, süzәсең дә тагы кайнаган су өстәсең дә. Бер стаканды шуны көнебе 3 тапкыр бүлеп эсәсең инде. Шуны 3 ай эсергә кирәк. Шул 3 ай эскәндән дә организм насыщать итәнде кремниевый. 30 минут ашар алдынан эсергә кирәк инде. Бүтән үләннәр күбрәк шулай сөйлә, былда шулай инде. Шулай файдалырак, әйбәтрәк була. Русча әйткәндә неизлечимый болезньләрдән инде. Иң нык әйбәт инде. Әле менә күпме дауланам, әр зыянын күрермен. Менә нәмә дим, 3 айдан нәмәнән ярымай, ул тегәндә кисле элементлар канда куерта башларга. Шунысын туктап торга кирәк инде. Бер ай туктарга ла, аннан тагы эсергә була. Сир дауланып бетмәсә инде. Ул көс бирә, куәт бирә, эшмәкәрлекне ныгыта. Озын һүзең кыскаһы. Бисмилlah. Авыз итеп карайык. Бисмилlah. Шәкәрһез ниһез? Тәмле генә. Был һыуынга тиеп кенә торалар, бигрәк тәмлеләр бит. Көнне исмаһам бер бокал, бер сынаяк. Дава безнең аяк астында бит. Аны Аллаһ. белеп кулланырга гына кирәк. Ого, бигрәк зур да ул теплицага. Имән баганалар үзегез эшләнегезме?
Әйе, малайлармен бергәләшеп эшләнек. Менә бит Монан- кияүләрең, улдарың булу нинди бәхет. Рәхмәт юллары. 4-5 ел был ягын кулландык мына 4 Ышы метр. яртыһын. Әйе, яртыһын. Шан файда булгас, тагыла арттырдык мына баягын. Гаилә зурая, аппетит үсә. Әйе. Уңыш яхшы бирә. Нурия апа, әйдәгез, нимәләр менән горурлана аласыз менә был теплицалар? Бара менән дә ошо сортты мин быел беренчегә утырттым. Менә ул ныклы, төпле сорт. Теплицаның нимә һәйбәт, менә әле бер ердә лә яшеллек юк. Мин иң беренче теплицага утыртам да менә салат япрактары. Әйе, тышта әле кар да иреп бетмәс борын бит. Мәсәлән, уже безнең сыккан, без үзе ашай башлайбыз. Менә петрушка, булар сәскәләр. Бен һәм матурлыгы өченме? Юк, тоже нагадки, былта лечебный. Бакса ул сәламәтлек сыганагы. Киттек артыга. Шатлык кыланыс. Шатлык, куаныс килтерә, күңелгә рәхәтлек килтерә, сәламәтлек бирә. Менә бында һеҙҙең сәскәлек, йөрәк формаһында эшләгәнһегеҙ, һеҙ ландшафт дизайны менән дә шөғөлләнәһегеҙ икән. Нишләп сәскә араһына кәбеҫтә ултырттығыҙ, Нурия апай? Улар тоже сәскәләр. Декоративный сәскәләр булар. Кәбеҫтә түгелме ни улар? Был роза булып үсә. Тур төрле төс булып. Менә монанда шпинат ине. Һеҙ бит үлән яратаһығыҙ, ахыры, дөрөҫ туҡланаһығыҙ. Әйе, дөрөҫ. Менә салат, укроп, Борсак. улар һеҙҙең өҫтәндән өҙөлмәй моғайын. Һеҙ монда күреп торағыҙҙыр мына. Әйе. Буш яткан беҙҙең ер юҡ. Менә һәр Әйе. бер түтәл араһында минең георгин сәскәләре. Түтәл араһында файдаланаһығыҙ хәтта. Түтәлдәр ситкә таралмай, улар таҡта менән уратып алынған. Улдарыбыҙ, кейәүебеҙ бик уңған. Уңғандар улар. Һеҙ яҡшағандар инде кемгә? Кемгә яҡшаһын улар? Ҡалай ҡыярҙы, тоҡтарҙы үҫтерәһегеҙ икән? Ҡайҙан күрҙегеҙ быны? Бай баҡсаһынан күрдек. Шулаймы? Әйе. Ошо тирәлә ере ҡаты. Шуның өсөн аяҡ аҫтында ла була. Был бик ысын, бик уңайлы. Ҡайҙа кәрәк, шунда күсереп ултыртып була кәрәк бу, һай бит? Көҙ етһә, халҡындар төшө өйгә лә алып инергә. Әйе, үҫтереп бөтөрөргә. Йәки теплицасына. Йәки теплицасы. Әйе. Бында ла баҡса бар. Был көнбағышмы? Түгел. Тапинам. Топинамбур. Бәрәңкеләнгәс, ҡаҙып алып, ашайбыҙ пешереп. Шәкәр, диабеты, ул бик үҙенсәлекле, бик кәрәкле, файдалы. Һыуғаҙын семенаһын үҙебеҙ сәсеп, үҙебеҙҙең семена. Орлоҡ һатып алмайһығыҙ. Юҡ, был үҙебеҙҙең семена. Марганцовка менән туз һалып, 1-2 сәғәт тотам да, шунан йыуып, шунан ултыртам. Ана шуның һыуын тоже әрәм итмәйем дип, теплица эсендәге помидор, ҡыярларға һипкәнем. Улар тәүҙә һалҡын булғас, бик көйһөҙ генә ултыралар ине. Әйе. Шунан ошоны һибеп сыҡҡайным, үҙем дә аптыраным. Шул тиклем матур итеп, ҡапыл үҫеп киттеләр. Картофыға бик йыш ултыртҡанһығыҙ түгелме? Әле һеҙҙең яҡта шулай сәсәләрме картофты? Юҡ, йыш ултыртһаң, дымды яҡшы һаҡлай. Һеҙҙең яҡта ҡоролоҡ бит инде, йыш ҡына бит уралар яғында. Менә был ысул бик үҙен аҡлай инде бит йыш ултыртыу. Нурия апай, һарымһаҡтарығыҙ мыйыҡ ебәргән түгелме? Мыйыҡ ебәргән, был мыйыҡтар булырға тейеш. Уларҙы хәҙер мына һындырып алырға. Һандырып алырға мөмкин инде бит. Хәҙер улар уже өлгөрөп баралар. Барыһын да алырға түгел. Уларҙың өлгөргәнен белеү өсөн 1-2-3 штук ҡалдырам да. Улар Нисек беләһегеҙ? Ошайтып, туп-тура ғына ошай торһалар, ул әҙер була. Шунан ҡарап Бер индикатор ҡалдырырға кәрәк барыбер дә. 1-2 сәүҙе ҡалдырам. Мин беренсе тапҡыр ишетәм. Ишеткәнегеҙ бармы баҡсасылар? Менә ошо мыйыҡ туп-тура баҫып торһа, инде һарымһаҡ өлгөргән була икән. Быларын тоже әрәм итеп ташламайым. Быларын ваҡ ҡына итеп турап, ҡышҡа һаҡлауға һалып ҡуям. Морозильник камераға. Ашҡа ҡулланабыҙ. Һарымһаҡ һәр ваҡыт файдалы ризыҡтарҙың береһе бит инде. Уны ҡулланырға кәрәк, мотлаҡ. Болан ут тигәне. Әле быйылғы йылды ҡана кибеп өлгөрмәгән. Бына был былтырғы. Былтырғыһы. Һинд сәйҙәренән, тез сәйҙәренән артыҡ, бит. Артыҡ. Шул тиклем хош еҫле. Бәпембә балы менән ҡушып эсһәң, шифаһы тағы ла күберәк. Балдың тәмлелеге. Иҫ киткес тәмле. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙә лә Нурия һәм Ислам Үтәевтәрҙеке һымаҡ баҡса үҫтереү серҙәре, яланда үҫкән үләндәрҙе ҡулланыу серҙәре бар икән беҙгә хәбәр итегеҙ. Бай баҡса конкурсында Йылайыр районы үҙәге Йылайыр ауылында йәшәгән Үтәевтәр өсөн тауыш бирергә онотмағыҙ. Иң яҡшы ғаилә баҡсаһы конкурсы аҙағына яҡынлашҡан һайын, унда ҡатнашырға теләүселәр артҡандан-арта бара. Был конкурс аҙағы менән генә бәйле түгелдер тип уйлайым. Бай баҡса программаһының популярлығы арта тимәксеһеңме?
Уныһы ла бардыр, бәхәсләшмәйем, тик хәҙер бит баҡсаларҙың иң гөрләп ултырған сағы, шуға теләүселәр дә күптер. Иртә яҙҙан күрһәткән баҡсалар отолды тиһеңме? Нишләп отолһын? Еңеүселәрҙе бит баҡсасылар үҙҙәре билдәләй. Кемдең кем икәнен күрә инде улар. Йоҡлап ҡалмағыҙ. Тауыш биреү 3 сентябрҙән 13 сентябргә тиклем бары 10 гына көн барасаҡ. Ә инде 17 сентябрҙә беҙ еңеүселәрҙе иғлан итәсәкбеҙ. Тауыш биреү тәртибен алдағы тапшырыуҙа аңлатырбыҙ. Артабанда бергәләшеп, донъябыҙҙы баҡса итәйек.